Patrice Nganang, La promesse des fleurs, des racines dans l'eau. J'écrirais également, au commencement était le mot, mais le mot n'était certainement pas avec moi, parce que je n'arrivais pas à en posséder le sens, la vérité. Le mot n'était certainement pas moi, parce que toujours je devais le rectifier, parce que toujours je devais raturer mes phrases, gommer mes paragraphes, déchirer mes feuilles. Le mot se perdait en de nombreuses rectifications, en des phrases toujours reprises, toujours recommencées, à l'infini. Et encore, je recommençais et jamais je ne finissais le mot, la phrase, le paragraphe. Mais alors, par où commencer cette histoire si je veux échapper à l'éternel recommencement? Peut-être par ce qui en moi fuit toujours, comme le mot toujours recommençant et jamais défini. Par ce qui, à côté de moi, toujours coule, pour immanquablement se perdre dans l'infini. Par ce qui devant moi est comme le mot en question, jamais complètement fini. Commençons donc par le marigot qui toujours coule. Notre quartier devait son existence au marigot. Ceci était l'évidence première, parce qu'elle ne pouvait pas être retournée, parce que cela ne pouvait pas être autrement. Et le marigot coulait entre les maisons, entre les hommes et les femmes du quartier. Il glissait entre les mains des enfants, comme un collier aux perles infinies. Même dans leurs jeux les plus égarés, les enfants se retrouvaient dans son lit serpentant, se jetaient dans son ventre en riant, se le saisissaient entre leurs doigts minuscules et se versaient son eau sur le corps. L'eau du marigot leur glissait sur la peau en silence et retombait en clapotis de perles à leurs pieds. Elle leur passait entre les jambes bancales, coulait sur leur visage rieur et se perdait au lointain. Les ménagères se servaient de cette eau pleine d'algues pour la cuisson. En fait, tout le monde avait besoin du marigot. Ceux qui ne voulaient pas aller en procession à son chevet le matin se creusaient un puits dans la cour de leur maison. Ils y rencontraient les eaux dans l'intimité de leur logis, dans le silence de leur ménage. Sans déranger personne, ils emplissaient leurs bassines. Il y en a qui, plus individualistes, prenaient leur eau du robinet de la société de distillation. Mais cela n'était qu'une minorité parmi nous. Et les blanchisseurs, eux aussi, déjà bientôt le matin, se servaient de l'eau du marigot. Ils arrivaient par dizaines et parlaient une langue que personne dans notre quartier ne comprenait. Ils étaient des vadjos pour la plupart et ne parlaient toujours seulement qu'entre eux, lessivaient en chantant des airs aux esprits invisibles, au Mamiwata. Ils frappaient le linge sur les pierres dures et le rinçaient dans la boue. Ils lessivaient le marigot lui-même, car, à leur départ, toutes les pierres reluisaient de propreté. Mais l'eau elle-même était devenue sale. Elle sentait le savon, mais aussi les urines. Elle sentait les excréments d'animaux. Elle sentait les excréments d'hommes et de femmes du quartier. En effet, toutes les latrines du quartier donnaient dans ce marigot qui lessivait notre vie par le bas. Ne vous représentez pas le quartier sans son marigot, car ce serait se représenter l'impossible. Et l'existence ne commence pas avec l'impossible.